Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal chingnoima May bosi 2024 chung souhphai le thanng ha. Tini khe Roibar sal, kaukti sal se. Tini khe purthimbi manang ni, ha manang ni mma rao ni sal, Mother's Day hing ye keha palaomo sal se. Tini yo ang bo Mother's Day hingmo no naisuh ye sa ni choung ya. Tini yo ang sa ni choungmo le mma rao ni salmo dei yo, chini Bru ni mma rao ni, mma rao le taoh jora wo le brekhe ongphi tong, abo no se ang nrao no sa ye khna ni choung. Aro bai ye bo aboro se khosning skang wo skang ther wo, bo mma rao ni sal hingmo no chung sa simai sing khe mna, purthimbi manang ni mma rao ni sal hing ye, UNO ching ye bo khe baihkhouh rimo se, abo dei no purthimbi manang wo pah ha mma rao ni sal hing ye palaolai ou, mma rao ni samung nangmo pho chung joto si ou, purthimbi ha kha ye chung brouh no sui kha tong khe, mma kroi khe chung bo ha no mkhang nuhmai ya. Joto suh sal tal naithaomo purthimbi tormo warmo kchuihmo chung si ye tongmo le, chini mma rao ni sal wo se hing ye chung simai ou. Chini mma ongnai chung no tal skuh houhtui ye, bakhlai ye, chung no yaphung khikara yaksoi pheingthoih khe ye, tori ye, bodei khemo se tini yo chung bo sal wo souhphai le mi hing ye si ye, mma rao chini khe bsa ha samung nang. Bo ha wo mastor krung krung ni slái pho krung thaoh le chini mma rao. Chini mma rao le tini saha saha samung tangmo bai srah phuling lamo kroi khe ye, gonta 24 pah ha samung tangmo bai khe thumo ni khui le ong ou. Abo dei khe bsa keha keha no tore nai bsa khokchui si ya khe ye, mma rao sakthaih ye, sori ham de tong, hamya de tong, leing de tong, leing ya de tong, samai ya khe ye brao mma rao abo dei khe samung tang ou. Aro ye rangkhau dei poicha dei khe ye, sasaoh ni mma rao saoh ni baoh panda wo samung tangmo, somoi khuimo no sukhouh lanai sing khe chung sukhouh lamaima pho no ong ya. Abo suhso khe ye mma rao samung nang ou, chini khe samung nang ou, mma ongnai se chung no bakhlai ye hoih ou. Aro khe tini yo ang samchumo le bo se, bo mma rao ni sal wo chini Bru ni mma no se ang samchu ou. Being ni jati ni mma bai chini Bru jati ni mma juda ongmo no se ang sa samchu ou. Being ni jati ni le tini mma ongnai rao pho sleing nang, nouh wo sleing la ye se, bason sunai, tui khaunai, abo dei khe ye, mma rao pho being ni jati ni mma le gbang kosto ong ya, tma sing khe lekha pora kmai, sorkari samung tangnai, tal thoi khe rang mainai ma jama mma ong ba ye being ni le suh santi khe ong ou. Chini Bru ni mma ongnai rao le bangmo sing le, saha saha kosto bai mkha leingmo bai, aini bsa no brekhe palao nai, sarui yo tma mui songcha ri nai, school fee brekhe ri nai, nouh huh kutai patlong brekhe zai khe nai hingmo jama uanamo bai sroh se chini Bru ni mma rao le tini yo sal thoilai ja ou. Aro ye Bru ni ongmo dei yo chini Bru ni mma rao ni uana chinta, brao dugu maimo rao pho chung sikhruh ou. Abo dei khe tini yo ang samchumo kautma sol le bo se, Bru ni mma ong nai khe ye, o heno nung no Isor bai banao ye ha. Tini Bru jati yo achai ye broi ong sing khe, nung Bru wo achai ye, nung Bru broi ong ye achai sing khe, nung no le Isor bai Bru ni mma ong nai khe banao song ha. Nung le Bru ni bsa, Bru ni mma ong nai nung no le banao se. Are ong ba ye chung choungnai sing khe taoh skal wo gbangma, ake phuh le gbang sithaih ya, taoh skal chini purthimbi churuh, chini Bru ni mma ong nai chung sleh ruh, chini purthimbi churuh, chini Bru ni mma ong nai chung sleh ruh, sleh ruh se taoh wo chini broi rao, chini Bru broi rao ongpai ye thanng ha. Chung yaksi yakgra nai ni ha sing khe, chini Bru ni broi rao le, chini Bru ni mma rao le, Bru ni mma ong nai lachi se, being jati ni mma se tini ongpai ye thanng ha. Nung no Isor bai taohmo, nung no purthimbi yo jrom ri hing yagmo le nini mpha le Bru sei. Ong khe nung pho Bru no ha. Nung le Bru ni mma ong nai, abo se tini yo chung si ou. Mother tongue rao chung si ou, mma ni kau hing yagmo. Father tongue le ya, mother tongue sei. Aro bai ye nung mma ni kau no tori tuisanai pho chini mma rao ni yak wo se betha khe tong ou, chini Bru broi rao ni yak wo se tong ou. Ongphi tongnaima wo taoh skal wo khe ba le chung lekha pora mai sapai ha, lekha pora rungsa ha chung taoh le, sorkari chakri chung maisa ha, chakri ktor ktor chung maisa ha. Bo se, taoh khe chung le Bru ni mma ong nai sleh ye se, being jati mma ong nai se chung tini yo jalang pai thanng ha, uaingsa ni mma ong nai chung khakchang khouh ou. Bru mma ong slái chung uaingsa mma chung chu ou. Bru mma ong slái chung Chakma ni mma ong chu ou chung. Bru mma ong slái tre jati juda ni mma, skam ni mma, uaingsa baro jati paing ni mma se chung le tini yo ongchupai ye thanng ha. Chini Bru ni mma ong nai chung slehpai ha. Ang bo kau no se tini yo samchu ou, aro bai ye chini Bru keha WhatsApp group tong ou, Bru Special News hingmo wo. Aro khe mtang khe soikhlai tongmo tong ou, chini Bru rungnai sinai rao being ni jati no la ye, being ni jati ni mma ongpai ye thanngmo no. Abo ang brao ni mmung so so pore khouh nai khe, bagra rao lachi nai bai ye, para mmung sanai, brao ni samung tangmo sanai, aro bai ye kauphi se ong sinang khe nrao ong bai contact di hing khe bo Bru Special News wo post samo no kauphi hing chung hingmai nai. Kau boi ong sibi sing kha le chung snung tre brouh rao chung snunglai ya man khe ye, Bru boi ni mma chung nai chung no ang sisa taoh wo pore harim chu tong bai uaingsouh no jom se khnalai ra di. Keha ma wo khe, chini Bru broi US rao wo thanng ye lekha snung ye phainaima, America rao wo lekha snung ye thanng ye phainaima, bung taoh wo la ye tongmo le being ni jati. Chini takhu Debbarma no se bung la ye tong ou. Bini para khe Gutampara Omorpur ni se, Gomati district ni. Tini kauphi se ong nang sing khe, je bo WhatsApp group wo post nai no nrao khoma khlai di, kauboi song mi sing khe kauboi no. Hing khe tre khrouhha khe ba le, betha lekha krung se bo pho, law wo pore ou, law wo PhD pore ou bung bo broima, chini bo takhu youh, bo chini mkhu youh, mmung sakhouh ya, law wo PhD pore ou bung khe ba le chini takhu Jamatia no la ye tong, bini para khe Gutampara Omorpur no bo pho. Abo dei khe tre keha khe MA LLB judge ongkha ou chini Bru broi, bung khe ba le uaingsa no la ye tong ou, bini para khe ba le Kanthalia, Santir Bazar, South Tripura ni se. Abo dei khe tre keha khe ba le, professor law college, law college ni professor se bung. Asuh khe chini Bru broi pho maimo. Bung khe ba le, chini takhu Debbarma rao no, Debbarma se bini bsai khe, bung khe North Tripura ni. Abo dei khe ye, tre keha khe ba le doctor, assistant professor, medical college, bung khe Kanthalia, Santir Bazar, South Tripura. Bung khe ba le, bini bsai khe ba le Munda Painjing hing yag ou, abo no se bung la ye tong ou. Tre keha khe ba le doctor, MBBS no bung pho, bini bsai khe Chakma. Abo dei khe ye, tre tong khou, bung khe MBBS, bung khe doctor no, bung pho doctor broi, chini Bru broi, bung lamo khe, Koloi no la ou. Abo dei khe tre keha khe, bung pho doctor no, bung khe Bokapha ni Santi Bazar ni doctor broi no, bung khe uaingsa no laphi ou. Abo dei khe tre keha khe ba le, BA English Honours, bung khe Lukhu ni Santir Bazar, South Tripura ni, bung lamo khe ba le, Debbarma no. Abo dei khe ye, tre gbangma tong ou, je sasa lekha rungmo khe MA ong nai, BA ong nai, M.Tech ong nai, hing khe MA professor, B.Ed college, bung pho no Jamatia no la ye tong ou. Abo dei khe gbangma tre singer wo pho, chini Bru ni singer betha khe chomokar chomokar khe chung sima rao pho thaohsuh thing le Bru no le mani tre being no se lapai ye thanng ou. Boro tini yo tre being phi khe tre being ang no gingsa nai ma ong sing khe, chung khe gingsalai yo, bo Bru Bru hingmo no pha da khe gingsa ong ba ye. Tini ma sam kau se je Reang khui ye tre jora la khe being jati no ong ha bo le. Kongbara bai kongbara phungthou, Tiprasa bai Tipra bsa phungthou, janja ni jati ni mmung le tong ou, abo jati ni bai ye being no la khe being no lam no mai ha. Tini yo boro pore khuimo rao pho mmung le mkhui ya pho nrao sipai tongnai hingma choung ou. Asuh khe rungnai sinai ong tongnai rao. Tini yo jati yo naithaima song ha, society yo being ni khe le naithaima ong ye tongnai rao se, being no la ye thanng sing khe, Bru no khui ye being ni jati ni mma ong thanng sing khe, tre rung ya si ya, kothe pho si ya, kathe pho si ya, ethe pho si ya ongnai rao se Bru ni mma ong ye aphih bangpai tong sing khe, brekhe Bru lekha krung baihkhouh nai, brekhe le gian nang baihkhouh nai chini Bru wo. Tini nung doctor yagma, nung se Bru ni mma ong ye, nini bsa se Hamkorai Reang hing ye nung ba ye nung se torimo sing khe, chini Bru pho tre gian kaham pho kanai nai pho no ma choung, are pho ong ya. Nung keha jati yo naithaima brouh, nung rungnai sinai se, nung se Bru no bera ye, being ni jati ni mma ong nai se nung khatungkuh ye thanngmo ba ye, tini yo chini jati yo betha khe ye ha klái ou pho no ma choung ou. French rao ni kau houhgra wo keha tong ou. Jati ha kláimo le mma rao sakthaih ya ong ba ye sei. Mma rao phaingthing ya bo se hing ou, chini Bru ni mma rao. Chung mma-mpha rao khe ba le sakthaih ye nung no lekha pora BA, MA, doctor banao ye hoih ou, nung khe bo being jati ni mma ong ye thanng ou. Hing khe brekhe chini jati yo chung brouh kaham, rungnai sinai gian nang baihkhouh mai nai. Lekha bsa rungsouh pho si ya khe ongnai brouh mma ong ye, bung aphih palao torimo le gbang le bung le gian kaham le bung no stongmai ya. Are ong ba ye nung doctor, nung professor, nung chakri nang ong tong sing khe, nini bsai, nini bru, nini bsai soidi taudi phung tong thou. Nini beton bai se bung no le palao mai ha, nini talboi rang maimo bai se bung no le palao ye toing mai ha, are pho kau kroi. Nung bai baha lekha krung pho no ong ya ong mai ou, abo chini Bru le, are pho nung rungmo bai nini beton chumai se bung no palao ye toing mai ou. Are ong bai tini yo chini Bru broi lekha krung ongnai rao, chini Bru kla no la nai ta lachilai di. Nung being ni jati no lamo le, being bai kaumung chrao ye mne ou, nung sasaoh pho nung mma ni kau no bera ye, nung jati no brom phiyemo se klái ou tini yo. India ni ain yo pho tre keha jati, tre keha jati no malai ya hing se ong pho no kroi. Tini uaingsa rao sai no malai ya hing se ong pho kroi, Negro rao sai no malai ya hing se ong pho kroi, sai rao Negro no malai ya hing se ong pho no kroi. Ain yo le pah ha, mayanglai khe, hamalai khe, je jati no pho no nung lamai ou. Are hing phinang pho tini yo choungsouh ni di. Being bai chini bahchathai, being ni jati ni bahchathai bai chini jati ni bahchathai. Being le je no la pho kau kroi, being le chaya song ha. Chung le je no la pho chaya ong tongnamo wo, nung lekha krung khe ongnaima hamkoti. Nung se being jati no la ye thanng sing khe, brekhe ongnai chini jati yo ba? Sbo le kau kaham phrung nai, sbo le burdi kaham tuisa nai jati yo? Are ong mi, tini mma rao ni sal, Mother's Day hingmo wo ang joto no sa ye kchaih mchumo le, chini Bru broi rao, nung no Isor bai taoh hoihmo, mma nung no jrom rimo, mpha Bru ongnaiha nung no jrom rimo le, Bru ni mma ongnai panda wo, Bru jati ha klái ye tongmo no tuisanaima mma ongnai panda se nung no le Isor bai jrom ri yag ou nung no. Nung being jati ni mma ong ye, being jati ni bsa no nung bam tongnai panda ya khou tini yo. Are ong ba ye, nang chung jati chá ye chuh ye, chini Bru pho being no nuhmo dei khe ha baka ye thanng phuh le chung being jati no la pho no mchangmo tongnai. Are hing pho, taoh khe taoh ni somoi yo le chini Bru ni lekha, chini Bru broi lekha rungnai sinai chakri bokri nangnai rao, nrao uaingsouh ye jati no ta beralai khora di. Jati ni bati nangnang na hing ye pho no tini yo ma samse rao bo ye, je laimo le lai ye thanng ha, buskang wo le chung chini Bru ni broi rao taoh wo juaing, rungnai sinai, lekha pora kmai ong ye chung tongnai rao, chini jati no uaingsouh ye ta bera di, Bru kla no uaingsouh ye ta bera di hing ye ang samchu ou. Are ong ba ye, joto nai ye tongnai rao ada le khnathoh ya pho no ongmai nai, are pho tini mma rao ni sal ongmo bai chini Bru jati yo nangsouh ye tongmo, hnamai ya, hamkoti being jati no la mi, hamkoti atoi no la mi, hamkoti being no la thanng mi hing khe, mkha sa ye ma tong ou, ma mi khe jati yo keha kma ye thanngmo se, keha chini rungnai sinai kma ye thanngmo se ba ye. Tini yo sa ye pai ya ma sam se, ang ba ye sakromo tong khe nrao khoma khe lai di. Joto nai tong no khakchangmo kauma sao khakchang ha.